Singila. A-ita ala so kpe. Ala so kpe. Ala kangbi limo so, ala kangbi ni, ala kangbi. Ala kangbi limo so, awa Beafrika, molenge ti Beafrika, ala kangbi ni. Tongana ala yeke baa e na ngoi so, alingbi ala kangbi ni. Atene Kerembese baa, e yeke baa mo mbirimbiri tongaso mbi hinga mbi tene baa. Na ngoi so ala yeke baa mbi. Akangbi ni, gbu gere ti ala. Ala kangbi kozoni si to nda ti limo, tongana e ye titene asango so e yeke vunga ndali ti kodro, amolenge ti Beafrika kue ama ni, azo ama ni mbirimbiri, na to na do na banga na bongo ti kodro ti e, ayeke nzoni ala kangbi ni, ala kangbi ni tongaso azo abaa na ama tënë so e yeke tene na ndo kue so ayeke daa. Mbi zengba amolenge ti kodro, mbi zengba akota zo ti kodro, mbi zengba ala so kue ayeke ma mbi, mbi tene na ala nzoni gango na ndö ti Kerembese nga na Kerembesitude, ala kangbi ni. Na ti lango so ala baa mbi vunga sango na peko ti tere, senge pepe tënë ti so asango ti kodro ti e ni awu mingi, atënë ti ya ti kodro ti e ni ayeke mingi. Na tongana tënë ayeke, alingbi e vunga titene amolenge ti kodro ama. Ala kue hinga so na ndö ti Kerembese ayeke polele. Ayeke wende mbeni ye na ndö ti Kerembese pepe. E yeke wende tënë pepe. E yeke gi ti pete go ti tënë pepe. Tënë ayeke, e tene ni, nzara ti be ti e ayeke titene kodro ague na dawa. Tongana kodro ayeke nzoni, e lingbi ti diko tënë ape, e yeke azo ti fou pepe. Ayeke azo ti fou laa ataa alingbi titene adiko tënë pepe, ala yeke diko. Me e yeke na lege kue na gbungo li kue titene e baa ye so ayeke ti nzoni, e gonda ni, ye so ayeke ti sioni, e kasa ni. A-ita ti mbi, ala kangbi limo so, ala kangbi ni, singila. Tënë ti e so laso e tene, e yeke sara tënë na ndö ti lo so lo yeke ko mokonzi ti aturugu ti pulusu ti kodro ti e so ayeke général Bienvenu Zokoué. E tene e yeke sara tënë na ndö ti lo, na ndö ti ye so abongbi lo na azo ti Ledger, tënë ti so na ya ti lango so ala ma e sara tënë ti Ledger ngangu. E to gi ndani, e to ndani, tënë ti so tënë awu kâ mingi. Et puis atënë so ayeke tambula na Ledger ayeke ngangu. Alingbi ti suru ya ti kodro use. Tongana ahoso ye so ayeke tambula na mbage ti Ledger, apasura ya ni, agi na lege kue ti panzaka ni, agi na lege kue ti londoro ya ni, gba ti azo ayeke li na kanga. Gba ti azo gigi ti ala ayeke buba. Gba ti azo poroso ti ala ayeke ngba gi ayeke hunzi. Me ye ni so kue so ayeke ngbanga ti nyen? Ngbanga ti nyen si e yeke sara poroso? Ngbanga ti nyen si e yeke vunga asango na ndö ti tënë ti kodro? Ayeke titene awabeafrika aduti nzoni. Ayeke titene ala so laoko ngu titene ala nyon, ala wara ape, ala wara ni. Ayeke titene kodro ti e adukpo siriri, kodro ti e nga ague na dawa tongana tanga ti akodro kue. Baa nda ti asango so e yeke vunga so laa. Me tongana ye ni ayeke na lege ni pepe, fade e kanga yanga ti e. Ngbanga ti so e doit ti kanga yanga ti e ti sara gi plaisir na ambeni azo. Ala hinga a-ita ti mbi awabeafrika, kozoni si e linda na ya ti kota gbungo li ti e so, mbi ti tene na ala ye so ayeke tambula na ngoi so na mbage ti Bedaya 2, na mbage ti Bemaïdé 2, na mbage ti Bengatoko 2, Bengatoko, et puis na mbage ti Bebingi. Bebingi ni ayeke mbeni kete mwa gbavaka so ayo pepe na kodro sese ti Tchad. Na ya ti agbavaka osio so mbi fa ge so ayeke Bedaya 2, Bemaïdé 2, na Bengatoko, na Bebingi, Na ngoi so mbi yeke sara na ala tënë, amolenge ti kodro ni kue akpe kodro ni. Ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so aturugu ti kodro ti Tchad ayeke yu asenge asenge abongo si ala yeke linda. Ayeke mu angombe na tere ti ala, ala yeke linda na ya ti agbavaka so ayeke mu ye ti azo na ngangu, ayeke fâ azo na ngangu, ayeke ga na trouble na ya ti vaka so. E tene ni titene akota zo ti kodro so ayeke mai na ngoi so ahinga so baa amolenge ti kodro ayeke wu pono kâ ngangu. Alingbi ala tokua aturugu ti kodro ti e titene ague asara ye so na yanga ti mbunzu Poto atene ala sécuriser, ala ga na siriri, ala kiri na siriri na ya ti gbavaka so. Baa tënë so e ti bi na mê ti ala laa. Use tënë ni ayeke ti so biri ala baa mbi vunga sango hio tongaso. Sango so mbi vunga ayeke na ndö ti ye so atambula na mbage ti comité préparatoire ti dialogue politique inclusif. Tënë ti so be ti ala do na lege so ala ma atene ye so ala sara wala budget estimatif ti kusala ti ala so asigi na ndö ti gbanda tere. Azo ati kâ ti gi ala komanse ti soupçonner azo. Mbi vunga biri sango, ala ngba ti soupçonner azo. Cette fois-ci ayeke communauté internationale ala yeke soupçonner. Ayeke adiplomate ti akodro wande. Mais mbi ti tene na akota zo ti kodro ti e, ato ndani na gbia ti kodro na azo so kue ayeke na tere ti e, ala za ti soupçonner azo ma. Ala za, mbi gbu gere ti ala. Acentrafricain, akota zo ti kodro. Déjà même gi ala wani na popo ti ala, ala yeke na ye so airi ni atene sens ti honneur pepe. Droit wala devoir ti réserve ala yeke na ni pepe. Ye so atambula na yango ti gbia kâ, ala hunzi na tere ti gbia ti kodro. Mais angba kama tongana mo gue mo baa gbia ti kodro wala ala sara kota tënë ti kodro na popo ti ala bongbi ndali ti tënë ti kodro. Ala nyon mene, ala nyon mbenge ti mba tënë so ala tene ndali ti kodro so angba kâ. Mais ala sigi na tere ti gbia ti kodro wala ala sigi na ya ti bongbingo tere ti ngoro-gbia wala mbeni tënë ti kota kodro awe so, ala ti koli ni o, ague na apeko ti akete atiotioro ti ala, andeko ti ala, tënë kue asigi. Et puis ala ga ti kozi na atéléphone, ala yeke dekongo, atiotioro ni kue ayeke ma. Ala pense que atiotioro so ahinga ye so airi ni atene sens ti État. Tënë ayeke sigi. Tënë ayeke sigi. Ala ti wali ni nga o, ala hon na peko ti abisgo ti ala, ala gue asi kâ so. Aye, vraiment, ye ni so fade e tene tongaso, abisgo ni ayeke linda nga ya ti ala, ala yeke sigi na ni. Tënë nga ayeke hon, tënë ti ya ti kodro ti e so abesoin ti gi ngbi ape. Ala yeke accuser communauté internationale, adiplomate ngbanga ti nyen? Au contraire, adiplomate ni même so ayeke assister na abêtise ti e ni, kamene ayeke sara ala. Parce que c'est plat. C'est zéro, c'est nul. Ye ti e ni so épaisseur ayeke pepe. E ne pepe. Na ya ti gestion ti État ni e ne pepe. Na ya ti akusala ti e ni e ne pepe. Ayeke e wani e accuser tere ti e. Tant so e hinga tere ti e wani, e to nda titene e gbio sarango ye ti tere ti e, baa ge laa kodro ayeke gue na dawa. Ala so ayeke na mbeni locution latine atene, habeas corpus, sois le maître de ton corps. Na ngoi so e yeke duti ande maître ti destin ti e, maître ti corps ti e, maître ti corps ti e ayeke ge si e yeke maîtriser destin ti e. Ade e si na niveau so ape. Même stade ti maturation politique so ayeke phase so zo ayeke gue ti ga mûr, ti ga mature, ade e si ni pepe. E ngba na état primitif. Façon so e yeke diriger na kodro ti e so ayeke même ni pepe. Ala baa ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e so ma. Et puis so e peut ti zi yanga ape. Mbi sara biri limo so mbi tene baa e keba pepe. E yeke perdre kodro so. Mais e yeke perdre ni tongana nyen? Zo laa ayeke sara si e yeke perdre kodro ni, ayeke gi e wani, ayeke awande ape. Ala baa histoire ti Zimbabwe. Tongana Zimbabwe ayeke londo na gbe ti kpangi ti ambunzu poro so titene lo wara dépendance ti lo. Ala décider titene asese so ambunzu poro amu ni kue, ala mu ni na ngangu, akiri na ni na amolenge ti kodro so ti fa atene ala exproprier awande. Mais expropriation so aga nyen? Aga bira. Lakue Zimbabwe awara paix ape. Ngbanga ti nyen? Tënë ti sese. Sese ayeke kota ye mingi na ya ti dunia ti zo. Tongana mo yeke na sese pepe, mo peut ti sara ye ape. Na ando tongana Cameroun so, Mo peut ti ga mo ke louer gi sese ni, mo sara da ti mo daa. Mais mo laa mo ke wara ti da ni ape. Mo ke wara ti sese ni ape. Jour so alingbi so mu da ti mo na ndö ti sese ni mo hon. Na Côte d'Ivoire na ando. Mais na Ika, aka asese. Awande amu asese. Ala pensé que awande so amu asese so, kekereke ague ti mu asese ni na ti ti ala. Ayeke facile ape. Ala ma histoire ti Israël na Palestine. Na ya ti toli ni. Mais ndo so sese so a-Israélien ayeke daa so ayeke ti azo, ayeke ti a-Palestinien. Ayeke a-Anglais. Na 1940 et quelques, 21 par là, adécidé titene ala mu au moins mbage ti sese ni, 20% ti sese ti a-Palestinien, amu ni na a-Juif. A-attribué sese so gi na note, lettre. Amu ni na a-Juif. Mais a-Juif aga, le ti a-Juif azi, ala yeke na moyen, ala yeke na mosoro, nyen laa ala sara? Ala commencé ti vo sese ni na ti ti a-Palestinien. Or a-Palestinien ayeke na moyen ape, ala rendre compte ape. Avo na ti ti a-Palestinien, avo, avo, avo. Mo ye ti baa so deuxième guerre mondiale. Ye so asi na a-Juif na ya ti dunia mobimba so. Ague ngbi na fin ti deuxième guerre mondiale. Abendo ti gigi adécidé titene amu a-Juif so kue ayeke na ya ti dunia mobimba, akiri na ala, aza ala na ya ti kete sese so a-Juif ayeke lani daa so ayeke 20% ti territoire ti a-Palestine. A-Juif ague ti si ka so, de 20% mo ye ti baa so 40%, mo ye ti baa so 60%, laso ala yeke na 80% ti territoire. Mais a-Juif ayeke puissant parce que ala hinga ndo. Ala yeke na ndara, ala yeke na kode. Na ya ti loi, et ça mbi yeke tene na ala so ayeke na ya ti atondo ti ye ti diplomatie. Parrain ti a-Juif ayeke a-Américain. C'est pour cela que ye kue so bendo ti gigi ayeke décidé contre a-Juif wala akodro ayeke décidé contre a-Juif, kozo kodro so ayeke londo ti mu veto ti lo ayeke a-Américain. Ala yeke baa na ya ti histoire ti ONU, a-Américain ala oko ayeke au moins na plus de 500 et quelques veto so ala mu na ya ti adécision ti Nations Unies. Mais a 500 et quelques so kue so ayeke ngbanga ti azo, ngbanga ti a-Juif. Ala yeke protéger a-Juif. A-Juif na États-Unis ayeke acerveau, ayeke ala, aye so kue ala yeke baa so na gbe ni ayeke a-Juif, ala laa ayeke créer aye, asavant, plupart ti asavant ti monde entier ayeke a-Juif. A-Palestinien aperdre sese ti ala. I na Centrafrique nyen laa e ngba na ni? E yeke na moyen pepe. E yeke nga na pouvoir politique pepe. Baa pouvoir ti Touadéra. Ala kâ ayeke fâ hon ti mbi, ala yeke te tere ti mbi, ala yeke ma tere pepe. Avant Touadéra, même chose. Arégime so kue ayeke ga so, guerre d'intérêt aga, azo ayeke fâ tere. E yeke na pouvoir économique pepe parce que Centrafricain titene lo wara nginza ayeke na politique. Mais titene lo sara affaire, lo avancer na ni ayeke difficile. Tout simplement parce que environnement économique ti e afavoriser tâche na aCentrafricain pepe. Gi e wani si e yeke torpiller mba. Mbeni Centrafricain aye ti londo ati yi ta lo so to lo londo awe so ayeke gbu lo gba. Azo aga kinda lo. E yeke na moyen ape. Laso na ya ti kodro ti e, gi awande, oignon ala laa kâ, ingo ala laa kâ, ye tout ala, même bar ala yeke na ni, dépôt, même ngu Centrafricain ayeke sara ye. Et so ala ye zi yanga ape. Ala baa gba ti azo atene na mbi atene Kerembese, mo konde président Touadéra mingi. Ambeni atene carrément mo ke zonga lo, mo ke manquer na lo respect. Mais ala baa atene président Touadéra, lo laa lo yeke DG ti la police. Lo laa lo yeke DG ti gendarmerie. Lo laa lo yeke chef de service ti mbeni ye so si asara mbana na mbeni Centrafricain si Centrafricain ayeke toto so. Lo laa lo mu azo si ague araser da ti azo na Bellevue. Mais lo yeke responsable ti a-erreur ti acollaborateur ti lo tout, sans exception, parce que lo laa lo yeke choisir ala. Et tongana lo choisir ala, lo yeke na droit ti veiller na ndö ti kua ti ala, ti hinga kua ti ala, ti sanctionner tongana mbeni ye asava ape. Ye so mbi tene et puis mbi luti na ndö ni ayeke sioni ngobo ti président Touadéra. Lo yeke na nzoni ngobo ape, lo yeke na sioni ngobo ti kusala. Et ngobo ti kusala ti lo so afa alimite lo. Au contraire, abuba kodro ti e. E ye titene lo sara tongaso ape. Ala dabe ti ala na limo so mbi sara, asara laso lango use. So mbi sara na bikua ota so ahon, mercredi so ahon. Tënë ti nyen si mbi tene? Mbi fa asioni ngobo ti président Touadéra so lo yeke gi na alege kue ti gi siriri na ya ti li ti amba ti lo, na ya ti li ti azo ti tere ti lo. Me tongana lo wara siriri ni awe, titene lo fâ siriri ni, parce que tongana lo fâ siriri ni laa kodro ti e ayeke gue na dawa. Or lo wara siriri ni, lo yeke fâ ni pepe. Me nyen laa lo sara? Lo lekere gbagba na tere ti asiriri ni, lo tuku aye na asiriri ni titene ala du. Me tongana asiriri ni adu ngba ahon ndo be ni, asigi na ya ti gbagba ni, zo wa laa ayeke gbu asiriri ni? Ayeke sioni ya. Tongana aye kue so lo yeke wara so ayeke sioni, lo yeke gbia ti kodro. Lo za sentiment na sese. Lo yeke trancher au fur et à mesure. Est-ce que ala pensé que e yeke na problème tongana ti so e yeke na ni so? Mbi ti hunda amilitant ti MCU so ayeke baa mbi so. Mbi mu na ala tapande oko. Zo tongana Mapenzi, lo ngba premier vice-président ti assemblée. Lo gagné marché so ala oko ahinga que Mapenzi lo yeke même na brouette pepe, lo yeke na tracteur pepe, si be nga lo yeke na ni pepe. Mais lo gue ti gagné marché ti lege ni tongana nyen? Bon, lo gagné marché ni awe, adoit ti lekere lege ti gue jusqu'à Bozoum. Or ala so ahinga géographie ti kodro ti e ahinga so Ouham na Ouham-Pendé, surtout Ouham-Pendé ayeke grenier économique ti kodro ti e. So ayeke fa ni même na école primaire. Ayeke lu amika, asorgho, gba ti kobe. Plupart ti acrise so asi na ya ti kodro ti e, tout simplement parce que lege ake pepe. Tant so azargi na ga, azargi na koso ti ga ngangu. Aga ngbanga ti nyen? Parce que problème crise économique laa asara. Et puis aproblème lege akomanse ti buba azo so ayeke de yaka na ya ti a-Ouham-Pendé so. Ala de yaka ti kodro ti ala ngbi baa, aduti ayeke baa ala. Kutukutu ti mu ni kâ ti ga na ni ayeke pepe. Ala de nzo, aduti gi tongaso. Or il faut ala de ala ka si apaye lege, apaye école ti amolenge ti ala, a occuper na asewa ti ala, ala occuper na tere ti ala. Ayeke tongaso singiza ayeke tourner. Mais puisque ala sara ni, ye ayeke bouger pepe, nyen laa ala sara? Agbu ngombe ala ga zargi ni. Il faut adésenclaver kodro. Ala baa système so kodro ti e ayeke na ya ni. En principe, tongana e yeke na président Touadéra so ayeke intellectuel, universitaire, na azo so angoro lo, so plupart ni kue ayeke aprofesseur, zo tongana Moluwa so a-enseigner économie, azo ahinga lo na ni. Tant titene a-économiste ti kodro ti e ni, a-intellectuel ni, ala sigi na hingango ndo ti ala ni, et puis kodro ni adévelopper. Mais nyen laa ala yeke fa kâ si ala yeke na pouvoir, ala peut ti sara ape so? Nyen laa ala yeke fa na université si ala yeke na pouvoir, ala peut ti sara ape? Bon, mbi so mbi fa mbeti na université ape so, ala duti kpo ala ma mbi. Akomanse na Touadéra, Moluwa na atanga ni tout. E baa par exemple, ala yeke lekere titene ala revoir code minier ti kodro ti e so BAD laa ayeke mu nginza ni na ala. Ala commencé réfléchir na ndö ni. Mais est-ce que ala mu a-acteur ti secteur ni so a-associer ala na réflexion ni? Ala associer ala na ni ape. Mais ala yeke revoir code minier ni tongana nyen? Na a-Rwandais. Parce que a-Rwandais adécider ti ga titene a-investir fonderie ti or, alors que ala yeke na or pepe, ala yeke na fonderie ti or na ala kâ, et puis ala yeke installer ni na e ge titene ala pomper or ti e na diamant ti e. Ala sara ni tongana nyen? Ala sara ni na amercenaire russe so, parce que adécider titene acentraliser aye kue, a-achat ti or na adiamant, ye tout ti mosoro ti sese ti e na gbe ti maboko ti ala so. Ala pensé que ni laa ayeke sara si kodro ti e ayeke sigi na nduzu. Or, en temps normal, ala so ayeke a-intellectuel, a-universitaire, ala doit ti repenser kodro ti e autrement. Angombe so alondo, abira so alondo, vaka na vaka so, akete akodro so ala pensé atene ayeke nyen? Ayeke nda ti nzara. Tant titene ala pensé beaucoup plus na décentralisation. Kozoni laa, use ni, ala décider titene aye so kue ayeke amosoro ti gbe ti sese ti ya ti vaka oko na oko adévelopper région ni. Mbi mu tapande, ndo tongana Vakaga na Bambingui-Bangoron. E kue e hinga que na mbage kâ Haute-Kotto, na mbage kâ adiamant ayeke kâ mingi, or ayeke kâ mingi, pétrole ayeke kâ na Bambingui-Bangoron. Mbage ni ambai ti Vakaga. Adécider selon acode so kue ala yeke za sese so ti décider à ce que amosoro ti gbe ti sese ti arégion ni kâ so, 60% ni akiri na région ni. Ayeke futa ni na ya ti région ni. Tongana a exploiter pétrole na ya ti Bambingui-Bangoron, na ya ti Vakaga, 60% ni akiri kâ. Mbage ni si aga na mbage ge. Tongana a exploiter keke na ya ti Mambéré-Kadéï, na ya ti Sangha-Mbaéré, na ya ti Lobaye, 60% ni angba kâ. Mais 60% ni so ayeke nda ti lekere a-école, ti lekere a-édifice public, a-hôpitaux, titene ala développer secteur. Ala yeke baa que même acentrafricain awara diplôme ti ala, awara akota makanda ti ala, ayeke quitter États-Unis, ayeke ga na Bangui pepe, ayeke préférer ti gue ti sara kua na Birao, parce que kâ ye ayeke mu wâ. Et ala yeke baa yeke yeke ayeke désengorger ya ti capitale ti Bangui. Ayeke sara si azo ayeke na amour ti kiri na akete kodro. Mais ala yeke na apétrole ni kâ, na a-or ni kâ, azo ayeke gue ayeke mu na gbe ti gere ti ala, ala yeke profiter na ala, ala penser que ngombe apeut ti ngba. C'est comme ça que les hommes politiques doivent réfléchir. Mais titene e gue ngbi si na niveau so, il faudrait que kodro ayeke évoluer na discipline. Kodro ayeke évoluer na caractère. Kodro ayeke évoluer na principe. Kodro ayeke évoluer na culture ti résultat. Zo laa ayeke patron ti aye so kue. Ayeke gi président Touadéra lo oko. Baa nda ti ye so kue e yeke sara so laa. E yeke sara ni tënë ti ababa ti e ape, tënë ti amama ti e ape, tënë ti a-ita ti e ape. Est-ce que mbi yeke kâ si mbi yeke tene so, mbi tene ni ngbanga ti nyen? Tënë titene kodro ague na devant. Depuis so e yeke sara limo so, tongana ayeke mu atënë ti e so e yeke tene, a exploiter ni, est-ce que e yeke si na niveau so? Zo oko laa ayeke tene tënë so. En dehors ti ala so ayeke sigi, azonga ndo atene so, ala yeda na ni so. So azonga ni asara, aka so laa ayeke sara na kua ti kodro. Pourquoi laa akota zo ti kodro ti e, ala penser que e yeke awato ti ala, e yeke azo so e tiri bira? E tiri bira na ala ape. E gi ti mu place ti ala ape. E gi ti kpa ala ape. Ala yeke ala, e yeke e. Kodro adoit duti kodro. Zo apeut ti duti na ya ti kodro sans que lo calculer mba ti lo, puis lo vivre bien. Mais tongana kodro ni ayeke gue na devant ape, ala penser que e peut ti yeda. E peut ti yeda ape. Au lieu titene président Touadéra lo penser na développement ti kodro, ye oko so lo yeke penser ayeke titene lo ngba na ndö ti ngende so. Et puis lo gi par tous les moyens ti gi siri na ya ti li ti azo. Lo wara siri na ya ti li ti Grebada, lo wara siri na ya ti li ti Sarandji, lo wara siri na ya ti li ti ye so Mama Koyara, lo wara siri na ya ti li ti azo so tout lo estimer que apeut titene a embrouiller lo na 2026 parce que lo yeke na nzara ti éterniser tere ti lo na pouvoir. Lo gi, mbi sara limo lawa na biko ota so mbi tene baa attention. Lo mu maseka ti Côte d'Ivoire so lo ga zo ministre ti finance, ayeke ti gi siri na ya ti li ti Dondra. Parce que même si Dondra azi yanga ape, aye so tout Dondra asara so, Touadéra aye baa ni. Touadéra ahinga que Dondra ayeke embrouiller lo ande na 2026, tongana lo tene lo za mandat ti lo. Lo yeke na ya ti camp ni kâ, Dondra ayeke embrouiller lo. Mais Grebada aussi ayeke embrouiller lo. Azo mingi ayeke embrouiller lo. Mais lo ye titene lo ti lo oko ape, lo na ala kue ati. C'est pour cela que asiri so kue so ayeke ngba. Même zo so ayeke ga kekereke ayeke mu ni titene afâ ni na ya ti li ti ala. Mbi tene na ala. Bon, mbi yeke mu na ala mbeni information. Mbi pense Dondra ayeke ma, tongana lo ma ape, ala mu ni atene na lo. Lo ma ni. Parce que mbeni nga ala, tongana lo lakue zo ti sara tënë ti Dondra, ala londo awe. Ala londo awe. Ala kue ahinga tere ti ala. Ala londo awe. Amu airi ti ndeke, ala londo awe. Parce que ayeke tene na lo ape laa ye ayeke wara lo so. Ye ayeke gue ti wara lo, et puis ye ayeke wara lo ngangu. Parce que ala ye ti atene ape. C'est comme si e yeke na ya ti kodro so. Mo ye ti sara tënë ti ndo ambeni azo, mo peut ti ndo ala. Mais ambeni apeut ti ndo ala ape. Donc azo laa ayeke a-intouchable, si azo laa ayeke touchable. Tongana e ye titene kodro ague na devant, il faut zo kue ama tënë en même temps. Et tongana ala hinga ape, siri so Touadéra awara na li ti Dondra so. Ayeke kete sili ape. Akono ngbi akpa kolofia. Akono ngbi akpa kolofia. Puisque ala ye ti asara tënë na lo ape. Adire ti lo ape. Asara mbeni kete commentaire ape. Avoro gi lo vorongo. Na ya ti vorongo ni laa Touadéra awara kolofia so na li ti lo. Na ngoi so mbi sara tënë, mbeni mission ti finance ayeke na Cameroun. Azo ota laa gue. Deux douaniers, mbeni zo oko ti inspection ti finance. Ala hinga na ya ti e sara, e préféré titene e sara pédagogie ni titene ala ma na ya ti contrôle ti régie financière, même na ya ti contrôle public, e yeke na ye so a iri ni atene corps de contrôle. Na ya ti corps de contrôle so, tongana ala gue na niveau ti douane, ala yeke wara inspection de service des douanes. So ayeke corps ti contrôle ti douane. Inspection ti service ti douane, lo yeke na capacité titene lo sara kua so ayeke triennal, c'est-à-dire que apeut ti confier na lo ngangu titene lo contrôler aye so ayeke tambula na ya ti douane, lo yeke na 3 ans juste titene lo sara na kua ni. Donc tongana amu na lo kua ni laso, so ayeke 2021, lo peut ti kiri ngbi 2019, mais lo yeke hon ni pepe. Inspection de service ti douane laa. So lo yeke corps ti contrôle ti douane. Use ni, ala yeke wara impôt, inspection de service ti impôt aussi ayeke. Lo kue lo yeke na même capacité ni. Ala yeke wara ota ni so ayeke inspection de service ti finance, lo kue lo yeke na même capacité ni. So ayeke acorps ti contrôle so ayeke basique. Mais après ala, ala yeke ma ka tënë ti IGE, donc inspection générale. Mbi gbu gere ti ala, ala yeke ma tënë ti IGF, inspection générale des finances. Inspection générale des finances, lo capacité ti lo ayeke sur 5 ans. So ti tene tongana délai ti prescription ni ahon ngangu ti a-inspection basique so mbi fa ge so, 5 ans ni so, tongana ye ni adoit ti gi siriri ni sur 5 ans so, ayeke inspection générale des finances laa ayeke confier kua ni na ala. Mais tongana date ti prescription ni ahon 5 ans ni so, amu fadeso na IGE, inspection générale d'État. Ti lo 10 ans ou plus. Alors acorps ti contrôle so ayeke ala si ala yeke mu ngangu na État titene État afonctionner. IGF ayeke na gbe ti ministre ti finance. Akete ni so tout ayeke na gbe ti ministre ti finance. Tongana ministre ti finance ayeke na ngangu bien si lo utiliser ni très bien, lo yeke na visibilité na ndö ti kodro et lo yeke sara kua ti lo na lege ni. Mais IGE so ayeke inspection générale d'État ayeke na gbe ti gbia ti kodro. Gbia ti kodro ayeke mu yanga. Ala mu kua ni kâ, aga na ni na lo. Immédiatement lo sara annotation, ague na ni na parquet ou atokua ni pour enquête, a arrêter azo ni. Amu aye so kue ayeke na ti ti ala parce que ayeke abien ti État. Est-ce que ala baa na 10 ans so Touadéra asara, wala 8 ans so lo sara na pouvoir so, est-ce que lo utiliser a-outil so, acorps ti contrôle so, titene kodro ti e amai? E yeke ma gi atënë ti arapport ti IGE. Mais arapport ti IGE so asara nyen na ni? Au contraire, lo mu rapport ni awe ayeke outil titene lo embrouiller azo so kue aye ti emmerder lo. Mbeni régime so ahon, e ma na niveau ti IGE, ala décider, ala initier mbeni mbeti, ahunda na mbeni akota zo ti ambeni arégime so ahon so titene fadeso amu ngangu na ala. Tongana ala hunzi enquête ti ala ni awe, rapport ni, ala yeke na capacité titene ala instruire ou ala saisir tribunal, tongaso tribunal acontinuer tanga ti kua ni. Akota zo ti kodro ni ayeke. Parce que ala ye ti utiliser toujours ye ni tongana mbeni moyen ti ala. Et ça, président Touadéra ahinga ti sara na ni mbirimbiri. Mbi mu na ala tapande so ngbanga ti ayeke ngbanga ti so actuel ministre ti finance lo mu ni, lo mu a-outil basique so ayeke na gbe ti maboko ti lo, lo tokua délégation ti trois personnes na Cameroun. So na ya ti trois personnes so ala yeke wara deux douaniers, et puis oko ni ayeke mbeni zo ti IGF so ague kâ. Objectif ni ayeke nyen? Ayeke titene ala sara enquête. Ala sara kota enquête na niveau ti douane ti Cameroun. Ala hinga que na ngoi so premier ministre Dondra ayeke lani ministre ti finance, lo mu yanga atene à tout ce qui est main levée, zo oko apeut ti za maboko ti lo na ndö ni ape. Ayeke gi lo oko laa lo na capacité ti tene lo za maboko ti lo daa, parce que lani aye ti main levée ni asigi kirikiri. Et ala gue asi kâ ti koso ya ti ye, abaa so oh, amain levée ahon ndo be ni. Et amain levée so ahon ndo be ni, ambeni asewa aussi amu awara amain levée, ala tourner aka amain levée ni na azo. Azo mingi. Or asara manque à gagner ndali ti État centrafricain. Na ngoi so mbi sara tënë so, mission ni angba kâ. Mission ni ayeke na 14 jours. Mais information so mbi yeke mu na ala so ayeke A1. Angba wa. Use ni, mbeni structure ayeke kâ so ayeke structure ti contrôle wala ayeke anti-ver, iri ni laa anti-ver. Ayeke structure ti contrôle, c'est-à-dire que dès que amarchandise aga ayeke contrôler ni, et puis structure ni aussi lo yeke autonome. Anti-ver aga mbeni manne ti ahomme politique ti kodro. Parfois ala yeke quitter vendredi na Bangui, ala linda Cameroun. Ala gue asi na Cameroun, ala yeke mu gi pata na ya ti anti-ver. Ala yeke sara amawuru ti ala kue na ya ti nginza ti anti-ver. Adossier ni tout asigi. Mbi préféré ti tene ni. Mbi tene ni pourquoi? Titene acentrafricain ahinga. Parce que quel que soit aye so kue ayeke si wala conclusion ni ayeke vrai wala ayeke vrai pepe, objectif ti Touadéra ayeke titene lo wara ye na ndö ti Dondra. Et puis lo pete Dondra sese. Tongaso lo pete atanga ti azo kue. Ye so ayeke titene apete zo na sese ape. Ye titene Centrafrique ague na dawa. Est-ce que lo peut ti réinventer technique politique ti lo ni ape? Est-ce que Antazer, merci, merci Jean-Marie. Est-ce que lo peut ti réinventer technique politique ti lo ni ape? Parce que politique na ya ti kodro ti e ayeke question ti combat d'homme à homme ape. Ayeke ti combat d'homme à homme ape. Tongana azo so kue so lo nommé ala, ala buba kua, lo yeke na moyen. Lo arrêter kua ti ala, ague na ala dawa ti ngbanga. Mais ndali ti aye so kue so, depuis so lo yeke sara ni so e wara nyen? Ti ye ni so tongana anyangu, e wara nyen na ya ni? Il faut arrêter. Ala comprendre pourquoi. Tongana lo kâ lo peut ti arrêter ape, e yeke dekongo na ni. Et mbi yeke dekongo. Na ndö ti dossier ti Ledger, mbi titene a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke ma mbi, tongana mbi mu temps ti mbi ti sara tënë ti Ledger, apeut ti mu na mbi personnellement au moins 6 mois. Tongana mbi yeke mu étape par étape. Et puis na ya ti Ledger, azo amu ye jusqu'à lo gbia ti kodro ni, lo mu ye. Gba ti azo amu ye. Gouvernement kue na ya ni. Mbi tene gouvernement kue na ya ni. Akota azo ti MCU kue na ya ni. Ayeke kota mafia. Ayeke kota mafia. Jusqu'à gungbi ati na ya ti la police. Mbi annoncé fade mbi tene mbi yeke sara tënë ti Isaac Zokoué, mbi za ni na Na be mbi so ahon, mbi diko acommentaire ti azo. Mbi baa commentaire ti mbeni mama ti mbi, femme d'État en plus, première dame. Asara mbi mawa. Non, ni hinga Isaac Zokoue nzoni zo laa. Mais mbi tene lo sioni zo ape. Est-ce que mbi tene lo ke sioni zo, lo ke zo ti fango zo? Nzoni zo laa. Mbeni atene non, patriote laa. Mbeni atene non, lo ke zo so ayeke brave. Lo sara acte ti bravoure mingi. Mais problème ni aye so ape. Même si tongana lo ke nzoni zo, lo sara acte ti bravoure, patriote. Mais dérive ni, e doit ti yeda. Parce que lo ke sara acte ti bravoure. Non. Baa ye so afa kodro so laa. Et il faut e sigi na ya ti akâ ti aye ti afamiliocratie, asoutien ti afamille so il faut e sigi na ya ni. Mbi yeke na ya ti monde ti communication depuis na ndö ti gbanda tere so mbi sara article de presse, il faut ti mbi komanse ti vunga sango so. Chaque fois so ayeke attaquer mbi, mbi baa mbeni famille ti mbi ti ya ti Lobaye so alondo aluti na peko ti mbi ape. Tout simplement parce que na ya ti culture ti alobayen, ils sont solitaires, ils sont pas solidaires. Alobayen ayeke tongana ayakoma pepe, ayeke tongana amusulman pepe. Amusulman ayeke solidaire, ayakoma ayeke solidaire, asango ayeke solidaire. Laso mo ndu mbeni sango oko, ala londo. Mo ndu mbeni yakoma oko, ala londo. Parce que ayeke culture ti ala, ayeke sioni ape. Mo ndu mbeni ita ti musulman, ala yeke londo, même si ala kue ape, mais ala yeke londo. Gba ti azo ayeke londo. Mais na i, mo peut ti doroko mbeni Lobayen, mbamba ti lo ayeke londo ape, ti ti lo laa. Mais e sara so na ya ti social, na ya ti aide sociale, mais e gue na so na politique pepe. Parce que so na politique ayeke sioni, ayeke fâ kodro. Na ya ti aide sociale, ita ti mo ayeke na ye, problème asi na lo, ala bongbi tongaso amu maboko na lo. C'est bien. Mais tongana na poroso si ita ti mo ayeke gue ti kpo ti lo, même mbeni zo alondo, adekongo ala gi ti ma atene, mais tënë so lo tene so ayeke nyen? Ah, ma zo so si ayeke aider mo. Gba ti azo ando ayeke suivre mbi na ndö ti Kerempese. Gba ti azo ando ayeke baa mbi. Tout simplement parce que mbi ndu intérêt ti ala, mbi ndu zo so ayeke sewa ti ala, azo ayeke mbi. Mais ndali ti kodro, mbi préféré même titene azo so ayeke baa mbi ague ngbii agba trois personnes so abaa mbi. Trois personnes. Trois Centrafricains so ayeke avrai patriote abaa mbi. À partir ti trois personnes so, e wara quatre so ayeke vrai ni, cinq so ayeke vrai ni, 10 so ayeke vrai ni, Centrafrique alondo. Mbi ye hypocrisie pepe. Mbi peut ti wende te, mbi peut ti kanga be ti mbi. Ou mbi accepter titene mbi baa comment injustice na le ti mbi, mbi peut ti accepter ape. Ala fa na mbi mbeni zo so ala hinga, so ayeke na tere ti ala, so ayeke capable ti ke même ye na zo so ayeke mu ye na lo. Azo ayeke mingi ape. Azo kue ayeke bago ti ala na azo so ayeke mu ye na ala. Mbi za tënë ti e DG, général Bienvenu Zokoué, DG ti la police. Zo laa ayeke na besoin ti lo ape so. Zo kue ayeke na besoin ti lo. Bienvenu Zokoué, tongana lo ye pepe, mo mu avion na Bangui ape. Tongana lo ye ape, mo mu avion ape. Tongana lo ye ti buba gigi ti mo na ya ti Bangui, lo buba gigi ti mo. DG ti la police. Agi mbeni sira bi na li ti mo, akanga mo. Zo kue akpe lo. Azo so kue aga asara commentaire na gbe ti live so, ala kpe lo. Mais zo oke laa e londo ti sara tënë. So mbi za gi ere ti lo na ndö ti Facebook so, gba ti azo a iri lo. Non, mo konde so ape, vraiment lo so, foi, lo yeke tongaso. Pourquoi ala yeke sara ni? Parce que intérêt ti ala. Titene tongana ala yeke na problème, ala mu téléphone a iri lo. Lo résoudre ni na ala. Azi zo so baa ita ti ni là-bas, ceci, baa cela. Ayeke sara nyen? Akiri na kodro na peko. Et justement, ayeke ye so ala yeke sara. Bingo konza so ala yeke bi na lo. Vorongo lo so ala yeke voro lo. Yekeango lo so ala yeke yekea lo. Lo sigi na ya ti domaine ti kua ti lo, lo na ya ti intimidation, abus d'autorité, influence, extorsion de fonds. Ti sara ye ti kirikiri. Mbeni zo apeut ti ke bravoure ti lo ape, e kue e yeda na ni, il est brave. Lo yeke brave. Mveni na sioni, ye kue la e kasa ape. E baa comment lo ando terrain, il est brave. E baa attaque ti Bombari so, lo na a-élément ti lo ariposter, il est brave. E baa comment lo yeke apte, oui. C'est pas parce que lo yeke apte si lo doit sara bêtise, e yeda ape. C'est ça la République. Est-ce que ala comprendre ni, azo so ayeke gonda kikikiki so? Lo yeke brave, oui, mais lo sara bêtise, e peut ti yeda ape. Parce que la police ayeke visage ti bonheur, ti sécurité, ti quiétude, ti paix na ya ti kodro. Ayeke zonga régime ti aprésident so par rapport na e. Na quotidien ti acentrafricain, tongana azo ayeke tambula, apolicier ayeke racketter azo, ayeke mu anginza na tere ti ala. Malgré so mo fa mbeti ti mo kue na lege ni, atene mo mu na ni si mo sara tongaso, mo sara tongaso, il faut mo mu. Mo payer ti mo kue, akiri kue ahunda mo ye. Ge laa si ayeke kasa aprésident. Le ti ngba oko oko laa si dame-jeanne. Mais le ti ngbako ti la police asi dame-jeanne, mais ti atanga ni asi ape. So kue so e peut ti zi yanga ape parce que Bienvenu ayeke brave. Est-ce que mbi ga ge so mbi zonga kamba ti lo ti général? Mbi zonga kamba ti lo ape. Lo de jeune, lo ga général. Lo même nga mbeti mbi. Oui, mbi tene na lo, mbi tene lo yeke signe ti fierté ti ancien génération ti e. Fierté ti e, tënë ti so lo sara acte ti bravoure. Tënë ti so lo sara pendere kua, lo gue ngbii lo ga général. Mais saleté ti terrain ni so, mbi ke ti mbi ni. C'est pas parce que e gonda lo, e yeda na lo, e fier na lo, lo ga général ti lo na lege ni, et puis lo mérité kamba ni. Si asaleté ti terrain ni, e peut kanga le ti e na ni ape. Ala baa général Bienvenu Zokoué, DG ti la police. Ala baa train de vie ti lo. Lo gagné, ok. Admettons, lo gagné 3 millions par mois. E tene que depuis 20 ans laa lo gagné 3 millions par mois. Da so lo lango da so, valeur ti 3 millions. Abien so lo na ni so, valeur ti 3 millions. En dehors ni lo wara nginza ni na ndo wa? Soit lo na ya ti corruption, lo na ya ti aye ti kirikiri si lo wara ni. Mais c'est simple. Est-ce que salaire ti lo apeut mu na lo train de vie so kue lo sara na lo, lo na ni so? Salaire lo apeut mu na lo train de vie so kue ape. Ça veut dire que lo na ya ti corruption. Ça veut dire que dérive ada. Ça veut dire que mbeni ye ada. Laso mbi sara tënë ti général Bienvenu Zokoué, DG ti la police. Donc, DG ti la police ni aga DG ti lege. Pourquoi gi lo? Pourquoi gi lo? Bienvenu Zokoué laa asara tënë ti lo na ya ti tënë ti lege. Pourquoi asara tënë ti Depo ape ndali ti nyen? Général Depo ape ndali ti nyen? Et pourtant général Depo lo kue lo yeke DG ti gendarmerie. Pourquoi abaa ti lo, lo na ya ti lege kâ ape ngbanga ti nyen? Pourquoi asara tënë ti chef d'état-major ti armée Mamadou na ya ti tënë ti lege ape ngbanga ti nyen? Si asara gi tënë ti lo, ça veut dire qu'il y a un problème. Ça veut dire que lo linda ya ti mbeni ye. Mais lo gue ti gi nyen kâ? Lege ni ayeke former la police kâ. Donc mbeni base ti la police ayeke na lege. Mbeni camp ti la police ayeke kâ. Asara contrôle ti la police, atoka la police na contrôle kâ. Lo gue ti gi nyen kâ? Nyen ti lo laa lo girisa kâ na ya ti lege si lo gue kâ? Lo yeke actionnaire ti lege. Pourquoi gere ti lo na ya ti tënë ti lege? Est-ce que acentrafricain agi ti hinga ape? Atënë ti acte ti bravoure ti lo ape. Kodro ti e abuba ndali ti nyen? Tënë ti adérive. Tënë ti akete akete ye so, ayeke abêtise so. Lo kue lo contribuer en tant que responsable ti la loi. zo so ayeke garant ti ndia, lo contribuer na tingo ti kodro. Et pourtant, il a plein d'avenir. Brave. Ala baa photo ti lo, ala baa lo makasi ti bien. Lo ye gi nyen? Général déjà, salaire ti lo, il vit bien de ça. Gi salaire ti lo en tant que général, lo vivre na nyen? Lo ye ti wara nyen titene ahinga atene baa lo laa? Lo yeke kpe loro na peko ti nyen? Nyen laa lo ye nyen? Lo ye nyen? Nyen laa au juste lo ye? Lo gue ti gi nyen na Ledger? Ala ma affaire ti Ledger so, est-ce que afu nzoni? Afu nzoni ape. Ça veut dire que lui, en tant que DG de la police, lo yeke patron ti mafia. Lo yeke garantir mafia na ya ti kodro ti e. Ça veut dire que azo apeut titene amu asioni aye atraverser na ya ti kodro ti e na bibibi, et puis amu na lo ngiza parce que lo ye ngiza. Et puis ye ni ahon, lo kanga le ti lo na ndö ni. Est-ce que ala comprendre? Mbi hinga ape wala gi mbi oko laa mbi yeke sara tënë wala fou asara li ti mbi, mbi hinga ape wala. Est-ce que ala yeke comprendre comment sens ti État, kodro, comment azo ayeke sara ngia na ni? Et puis ambeni aye titene e zi yanga ape. Ala hunda lo bizonga lo. Lo gue ti gi nyen na ya ti affaire ti Ledger? Lo yeke actionnaire. Lo DG ti la police. Kua ti lo ayeke sécurité ti acentrafricain. En tant que DG ti la police, tongana ala hinga pepe, déjà lo yeke diriger service ti renseignement na ya ti la police. So lo laa lo yeke veiller na ndö ni. Apermettre na lo titene lo hinga aye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Lo hinga asioni aye, anzoni, lo hinga ni tout. Donc lo yeke ge titene lo anticiper arisque. Parce que ye so asi so, incident diplomatique, gba ti ye ayeke na ya ni, problème aga na li ti kodro, ayeke na lo titene lo prévenir akota zo ti kodro. Attention, baa lege so sioni ye, a-information so e ma ayeke so, ayeke so, ayeke so. Ma titene lo gue encore, lo ke encore, lo mu hon ti lo, lo yoro na ya ti aye ni kâ, lo ma fungo ni, lo kue lo duti daa, lo mu barambo lo duti. C'est comme si ahomme politique ti kodro ti e, lo te ni ngbii, lo ke su ni, lo ke ma fungo ni. Et puis ala ye zi yanga ape. Parce que lo ke famille ti ala. Parce que lo ke koya ti ala. Parce que lo ke ita ti ala. Mais lo ke aussi ita ti mbi, lo ke centrafricain tongana mbi. Lo ke général, mbi ke kamba ti lo ape. Mbi zonga kua ti lo ape. Mais dérive ni aye gue ape. Dérive laa abuba kodro ti e. Et Touadéra aye baa ni, il peut pas parler. Lo peut ti zi yanga ape. Lo peut ti sara tënë ape. Il parle pas. Lo ke trancher ape. Il n'a jamais tranché. Si lo ke trancher na kota laa ape. Ye so afâ kodro ti e so, tongana so mbi tene na ni so, a-ita ti mbi, amolenge ti Beafrika. E yeke na problème ti leadership. E yeke na leader pepe. Tongana e yeke na leader, kodro ti e ague na devant. Ala ma Maseka so aga président ti Guinée so. Mbi ma discours ti lo, mbi tene baa koli laa. Baa koli laa. Na ya ni ouverture ada, mais fermeté ayeke. C'est-à-dire que mo ga so mo koma e gi be ti mo wala mo buba kua ti lo wala mo sara so. Wala ngbanga ti so Isaac Zoko ahinga atene lo yeke na confiance ti président de la République. C'est pour ça lo sara so kue so. Mais même si tongana mo na confiance ti président de la République, buba confiance ni ape ma. Lekere confiance ni. Fade ala yeke hunda ande mbi atene mais nyen laa Isaac Zoko asara au juste na Ledger? Ala hinga, tongana ala mu Isaac, aza lo tongana keke na tere ti lo, agba ti abranche ayeke daa. Tongana mbi commencer na li ti keke ni ti descend, mais ala yeke baa ande que abranche ni so ayeke wara agba ti azo. Mais laso mbi ngba gi na lo na li ti keke ni. Mbi descend. Mbi ngba gi na Isaac Zokwe na li ti keke. Isaac Zokwe, lawa so mbi sara limo asara 3 jours. Na bikua ota so mbi tene, chaque fois so alibyen so alondo kâ aga, ayeke rapatrier ala. Mbi tene DG ti Ledger so ayeke Ziad, lo mu 350 millions ti mbeni tanga ni so. Arapatrier ala, mbi sara tënë ti Opula ye. E na rapatriengo ala, Wanze amu 150 millions. Mais azo ahunda mbi atene mais tanga ni so azo laa amu nga ti ala na ya ni ape. A hinga pourquoi mbi tene ape. Parce que mbi hinga information ni, mais mbi ngba fa ti gi ya ni, mbi ngba ti hoso ni, mbi sara tënë kiki ape. Wanze amu téléphone, est-ce que Wanze ayeke na apolicier agbe ti gere ti lo, agendarme agbe ti gere ti lo? Tongana Wanze aye ti opérer zo laa, Wanze ayeke iri lo. Ayeke Isaac Zokoue, DG ti la police. Isaac laa ayeke mu azo wala compagnie wala nyen aza à disposition Wanze. Wanze amu ti lo 150 millions. Isaac nga amu ti lo na ya ni. Chaque fois opération ti rapatriement ni so, Isaac ayeke daa. Parce que Isaac aye nginza mingi. Isaac ahinga zia tongana nyen? Mbeni zo laa amu zia daa ague na ni na Bienvenu. Mbi gbu gere ti ala, mbi tene Isaac so ayeke Bienvenu. Ague na ni na Bienvenu Zokoue général. Zo ni so lo yeke tongana gbe ti keke ni. Pour l'instant mbi ngba na nduzu ge. Mbi yeke descend. Et puis e yeke li ande ya ti du tongana lege ni ayeke. Mais mbi ngba na nduzu ge. Na peko ti so Kadhafi ati, fade histoire ni so mbi tene ye ni ayeke tongana série. Mbi yeke na ndö ni. Lo Ziad, lo yeke ando chargé d'affaires na temps ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé na ambassade ti Libye. Babâ ti lo, zo so adu lo, ayeke aide-camp ti Kadhafi, le colonel. Ayeke tongaso temps so Leggera adaa ti baa gigi, a confier na lo gestion ti Leggera. Mais tongana Leggera ati, gouvernement légitime agirisa, arébellion alondo mbage na mbage. Il fallait que aussi lo protéger tere ti lo. Mais lo wara idée ti protéger ngo tere ti lo ni tongana nyen? Ça veut dire que amenge ti kodro aussi laa atene na lo atene ani yeke na possibilité ti tene ani protéger lo. Ge Isaac, Bienvenu Zokoue ayoro le ti lo que ni kue ni peut ti protéger lo. Apassé na peko ti so ngbere gbia ti kodro François Bozizé ahon, aSeleka aga, ala nga ahon ti ala, kete ngoi ti mama Samba-Panza ahon, Bienvenu Zokoue aga tout puissant, ni kue ni yeke na possibilité titene ni protéger mo. Ayeke ge si Bienvenu acommencé ti imposer adisque ti lo. Sauf que lo girisa que apata so kue type so ayeke mu na lo so, type ni anoté ni. Ala hinga, lo sara kota mariage. Mariage pompeux. Lo sara mariage ni na ndo wa? Ala gue abaa ndo ni ma. Ndo so lo sara mariage ni so, lo futa ni oke? Lo yeke gagner oke si lo futa ni kâ tongaso? Amoyen so kue ayeke alloué so, lo wara ni tongana nyen? Ziad aza maboko ti lo daa ngangu. Ngangu. A fait partie ti acontrat ni. Kozoni. Use ni ayeke ti so ala gue ngbii na ya ti relation ni ye ni afu. Afu na lege wa? Afu na lege ti so temps so ngoi so CPC aga ti ti, aga ti baa gigi na aye so kue afu. Bien avant ni, Bienvenu Zokoue ague awara conversation téléphonique ti Ziad na Dazumi. Ziad na Dazumi, lo wara conversation so ala yeke causer. Lo mu conversation so aga tongana trophée ti lo. Tënë ti nyen laa ala tene o wala tënë ti nyen o, mbi hinga ape. Mais lo yeke na conversation ni. Zo so ayeke garant ti la loi, tongana conversation so ayeke sioni ye, so asara tënë ti fango zo, pourquoi lo mu conversation ni so lo tokua ni na la police ape? Et puis même, loi atene nyen? Causerie entre deux zo. Mo zo, tongana mo laa mo mu ni na ngangu, mo utiliser ni tongana mbeni support ti pression, lo ayeke rejeter ni. Parce que mo peut ti inventer, mo peut ti créer mbeni ye na ndö ni. Mais ti lo, lo mu ni, lo ke oko lo travailler ni autrement, aga mbeni moyen ti pression. Donc lo duti, lo gbi. Ziad ayeke mu na lo 10 millions, ayeke mu na lo 15 millions, ayeke mu na lo 100 millions. Mbi ke sara tënë ti so Ziad ni ayeke mu na lo na ngu ni so pepe. Parce que lo ke mu parfois même 50 millions na ngu ni tongaso. Taa ti so mo mu na ngu ni so, lo ke mu na lo ni. Atia 50 millions so ayeke mbi za ni na tere ni. Mais lo mu so lo ke marquer ni, mais so ayeke ye oko ape. Mais mbi tene na ala ti so apreuve ayeke daa so. Mbi pense acomptable ayeke ge. Azo so asara kua na banque ayeke ge. Akota zo ti kodro so ayeke ge, ala ye ma mbi. Mbi ke fa na ala ambeni anuméro ti achèque so ala peut ti noter ni. Et puis ala vérifier ni. Na ya ti lango so ahon so, so ti tene temps so tënë ti Ledior acommencer ti be. Ti ya ti lango so asara 10 jours avant ti tene azo ni asi so. Tënë ni acommencer ti fu nzoni ape so. Bienvenu Zokoué acommencer ti sara pression na Ziad. Mo mu na ni nginza ape ni gbu mo. Ni wara lege titene ni gbu mo, tongana mo mu na ni nginza ape ni gbu mo. Mo ye ok. Ni ye 60 millions. Pourquoi lo sara ni? Lo ke obligé ti mu nginza ngbanga ti nyen? Lo ke obligé ti voro le ngbanga ti nyen? Parce que Kadhafi ati. Parce que arégime so ayeke ka so ayeke favorable na lo ape. Parce que arebelle ti Haftar ayeke favorable na lo pepe. Maréchal Haftar ayeke favorable na lo ape. Donc lo ke obligé titene lo abriter tere ti lo na ya ti kodro ti e ge. Or mbeni zo ayeke so ayeke utiliser amoyen kue ti sara pression, intimidation, abus d'autorité. Ayeke tongaso si lo établir na lo gba ti achèque. Achèque ti CBC ayeke. So na ndö ti chèque ni ala yeke baa clairement. Asigi, aza hôtel Ledior dépenses. So lo écrit na lo ayeke achèque ti CBCA. So numéro ni oko ayeke 50 59 22 9. Mbeni ti gbe ni 50 59 22 8. Ala yeke wara 50 59 22 7. 50 59 22 6. Et puis tanga ni so ayeke 50 59 22 5. Donc na peko ti tere ayeke achèque ti 10 millions. Lo retirer nginza. Ala peut ti gue ti vérifier ni. Lo établir na lo encore ambeni achèque ti Laico Ledior Hôtel. So ayeke achèque ti Ecobank. Donc chèque ti ndö ti société Laico Ledior Hôtel so ayeke achèque ti Ecobank. So numéro ni ayeke 99 94 89 2. Mbeni 99 94 89 5, 15 millions laa. Mbeni 99 94 89 0, so aussi 15 millions. Lo établir na lo. C'est-à-dire que lo mu na lo tellement achèque na peko ti tere, et puis lakue lo ke mu gi ni, lakue lo ke mu gi ni, lakue. Mais ala tene na mbi atene lo ke intègre, intégrité ni laa. Même ayeke fa gi mbambale ti chèque oko, asara lo chèque ni par rapport na nyen? Lo ka nyen na Ledior kâ? Nyen laa lo mu na Ledior kâ? Chèque ni so ayeke ti tene ague na ndö ti compte ti État wala na ya ti bozo ti lo? Ça veut dire, en temps normal, en bon français, c'est un policier ripou. Ripou. Abaa na France ge. Squarcini amu lo DG ti la police. Lo ke veiller na ndö ti aye ti ambangi, aye ti aye so. Malgré pendere kua so lo sara jusqu'à décorer lo. Mais jour so awara que lo yeke na ya ti ye ti mauru, ala baa problème so lo wara. C'est ça la République. Jusqu'à quel niveau la République ti e ni apeut duti ni? Jusqu'à quel niveau? Jusqu'à quel niveau? Ti lo so lo yeke policier so, ti lo nyen na ya ti ledio? Ala hunda lo ma. Lo sara nyen ti ledio? Si ayeke mu na lo a60 millions, ayeke mu na lo achèque par-ci, ayeke mu na lo achèque par-là. Ayeke occupé na presque na mariage ti lo. Amu na lo ndo titene lo sara mariage ti lo ni daa, ala duti bien, asara asoirée, amu na lo, adéroulé na lo aye kue. Mais lo ngba gi ape. Lo ngba gi ape. Ce qui est choquant ayeke ti so lo décidé ti gue ti mu auto ti Ziyad na ngangu. Lo mu nga ni, lo gue na ni na la police ti lo za kapa. Lo gue na ni na yanga da ti lo. Ala baa 4x4 ti vuru so, lo gue na ni na yanga da ti lo. Est-ce que so e peut ti yeda? Est-ce que ayeke tongaso laa ayeke aider kodro? Tongana réellement lo ye gbia ti kodro, ayeke tongaso laa lo aider gbia ti kodro. Et pourtant gbia ti kodro aye lo mingi. Gbia ti kodro aye même fa titene lo laa lo ga ministre ti intérieur. Asi même mbeni moment, même mbi londo mbi soutenir lo. Mbi soutenir lo parce que mbi ye fade ni contre Wanzi, mbi wende na ala ape, mbi soutenir lo. Parce que avenir ayeke na lo. Parce que mbi baa pendere étoile. Kanda étoile ni so afu. Kanda étoile ni so gbe ni ayeke nzoni ape. Pardon ayeke ita. Étoile ni so afu ngangu. Kanda fu, fu, fu. Mais lo ngba nga gi na ndö ti ye so lo yeke sara. Parce que azo so kue so, kekereke ngangu ti ala ayeke hunzi, ala yeke vieux, ala yeke hon. Mais lo yeke mu relève ni fade. Fade heure ti lo ayeke ga, amonté ayeke descend. Déjà so lo ngba DG, lo yeke tongaso. Lo ga ande taa ministre ti intérieur, ye ni ayeke tongana nyen? Bon, mbi hinga que lo ga ti lo ande ministre intérieur. Parce que na Touadéra, c'est la prime à la médiocrité. Plus mo nzi, plus Touadéra ayeke sara mo kono. Plus mo yeke dangereux, plus Touadéra ayeke yo mo na nduzu. Plus mo yeke zo ti mawuru, plus Touadéra ayeke mu na mo aye na ndö ti tere, parce que Touadéra aye ti lo gi so. Wala ala yeke mu ka so aga na lo, mbi hinga ape, peut-être lo Isaac no, Bienvenu lo gue lo yeke mu a10 millions na achèque ni so. Parce que Touadéra ayeke nduzu même 15 000, mo ga mo mu lo, lo yeke mu. Et puis lo yeke yere maboko ti lo, merci. Nzapa abénir mo. Merci. Merci. Hôtel. Merci. Même 15 000, mo mu a Touadéra lo mu. 10 000 kue lo mu ti lo mu. Lo bagaza. Donc lo yeke encourager. Lo yeke encourager. Ala baa visage ti la police. Azo ti gbe ni, ka patron ti ala ayeke sara so na gbe ni ayeke tongana. Ayeke bêtise. E ye Centrafrique ague na devant. E ye Centrafrique aduti nzoni na ya ti ye so apassé. Lo mu pouvoir ti kodro, pouvoir so kodro amu na lo. Lo mu autorité ti État. Lo utiliser ni à des fins personnelles. Lo mu positionnement ti lo na ya ti société. Aga mbeni moyen titene lo sara pression na ndö ti azo. Lo sara intimidation, lo sara chantage, ni yeke gbu mo, ni yeke sara so, ni wara ye na ndö ti mo, atene na ni tongaso, asigi na ambeni afiche nde, acréer ambeni afiche nde. Koli so, koli so, Ziyad so. Menace nyen laa lo wara na tere ti zo? Ni wara fiche tongaso, atene na ndö ti mo tongaso, ka koli na ye pe so, lo vo pe ni. Lo ye pe so, lo vo pe ni. Lo gbi so lo créer mbeni ye, koli so avo pe so. Lo duti na problème, lo créer mbeni ye, koli so avo na lo. Carburant ti lo, koli so avo na lo. Ye kue so lo ye, koli so asara na lo. Ala ye tongana nyen si kodro ti e ague na devant? Ayeke honorer kodro ti e? Apeut ti honorer kodro ti e ape. Mbi mu na ala anuméro ti achèque ge. Tongana Kita ayeke mbi bi chèque ni. Mais ala hinga na devant ti la loi, c'est pas bien. Parce que même ambeni azo apeut ti utiliser anuméro ti acompte ni ti pika nginza na ndö ti compte ti azo ni. Mbi éviter. Mbi éviter. C'est pour cela que mbi fa ni na ala ape. Mais mbi peut quand même ti fa na ala achèque na ndö ti téléphone tongaso ala hinga atene baa atënë so mbi tene na ala so ayeke atënë ti ya ti li ape, ayeke atënë ti wataka ape, ayeke atënë so e inventer pepe. Mais ala baa so ayeke achèque ni laa, achèque ti CBCA ni laa. Ayeke achèque ni laa. Et puis ala baa so ge so ayeke achèque ti Ecobank ni laa. Ayeke achèque ti Ecobank ni laa. Donc ti fa na ala que baa données ayeke. Données ayeke, et puis données ayeke ngangu. Il faut kodro ti e alondo. Kodro ti e ayeke londo gi na moment so e yeke mu responsabilité ti e. Mbi wene na ala ape. Lege so mbi yeke mu na ngoi so mbi croire na lege ni, ayeke nzoni lege. Ayeke lege ti taa-tënë. Ayeke lege so ayeke yo kodro ti e na nduzu. Ahunda courage. Azo ayeke ande mbi mingi. Azo ayeke girisa ande mbi, ambeni ayeke éviter ti baa mbi, mais mbi préférer tongaso. Mais tôt ou tard kodro amu na mbi raison. Parce que ayeke titene kodro alondo. Mbi yeke na ya ti sentiment pepe. Mbi ti sara plaisir na zo pepe. Tongana ye ni ayeke lege ti taa-tënë, mbi tene na lege ti taa-tënë. Tongana ayeke na lege ti taa-tënë pepe, ayeke na lege ti taa-tënë pepe. Mbi ye ti mbi gi so, ala za mbi, mbi sara gi kua ti so, mbi tene parti politique ti mbi yeke na ya ni ape, mbi yeke ti linda nga parti politique ape ti sara ombre na zo pepe. Mbi yeke représenter gi Centrafrique. Mbi yeke représenter aCentrafricain, mbi yeke tono lego ti Centrafricain so lo yeke na mbage ti Bemal, na mbage ti Kabo, laoko lo baa Bangui pepe. Mais lo sara nga nzara ti ga na Bangui pepe, place so lo yeke ka so lo ti vivre bien. Et comme lo doit titene lo vivre bien, mbi sara kua ni. Il faut mbeni zo ayeke so asara kua ni. Centrafrique adoit londo. Kodro ni afu mingi. Afu ngangu. Et puis ye so mbi baa so ayeke taa vraiment mawa. E yeke na zo ape, fauteuil présidentiel ni ayeke vide. Gbia ti kodro ayeke zi yanga ape, lo yeke sara nga tënë ape. Hey! Ala yeke tene ka nyen o, ala yeke wara lo na mandioka so, ala yeke na mandioka so, ala yeke tene nyen na lo? Ala yeke maka tere na ya ti aréunion ni so ayeke tongana nyen? Et puis ambeni information so mbi ma, jusqu'à même na présidence ala yeke nzi ambeti, adocument officiel na gbe ti maboko, na gbe ti gere ti gbia ti kodro ti sigi na ni. Mais c'est de la haute trahison. Et puis azo ni so ayeke nzi so ayeke zo wa? Ayeke awande ape, président Touadéra. Ayeke afamille ti mo. Famille ti mo ayeke capable ti nzi mbeti ti ya ti ye so mo sara, mo su maboko ti mo na gbe ni. Mbeti so ayeke officiel lo sigi na ni. Mais lo fâ mo awe. Donc mo imaginer que afamille ti mo asara coup d'État na mo. Imaginer que ala gbu mo. Parce que ala, tu ne les verras jamais venir. Zo ni aga ti ga mo zi yanga daa. So ita ti mo laa, ge laa si ye ayeke wara mo. Or tongana mo président Touadéra, mo sara kua na acompétent, na amolenge ti kodro kue, amolenge ti kodro ayeke protéger mo. Mbi pense azo so mingi aye mo so, ayeke afamille ti mo ape. Ala so ayeke soutenir mo so ayeke afamille ti mo ape. Ayeke awande, ayeke amara nde laa ayeke londo, ayeke luti ndapre ngbi lakui, ayeke défendre mo. Mais afamille ti mo ayeke gue plutôt ala yeke mu gi aye ni ayeke su, asu bio ni, ala yeke gue ka ala yeke su gi abio ni, ala su ni ngbii, ala sigi awe, ala so ayeke défendre mo so ayeke he ala. Ayeke he ala. He, ala yeke dekongo so nyen laa ayeke wara? Afamille ti mo laa ayeke wara. Gi oko afamille ti mo so ayeke wara kâ ayeke su so, gi ala laa ayeke fini na mo. Et puis régime ni ayeke gue tongaso. Ayeke gue, ayeke hunzi. Parce que ngangu ti décision ni, pouvoir ni so, mo yeke na ni pepe. Et même so mbi tene so, ti Isaac Zokoué, ti Bienvenu Zokoué, mbi gbu gere ti ala. En principe, tongana ti so mo mveni mo tene na yanga ti mo. Impunité zéro. Affaire ti Ledger so fade, mo za fade mbeni commission na sese so a enquêter de fond en comble na ndö ni, a régler problème so. Mais comme mo peut ti sara ni pepe, e régler ni na ndö ti Facebook, e régler ni na manière ti e, et puis aCentrafricain aye ma ni. Et puis mbi tene tremblement de terre ayeke ga ande, tsunami. Azo ayeke kpe. So mbi commencer so, Mbi tene na azo ni so, tongana ti nduka afamille ti ala si ala londo so, ala londo. Et puis ala londo. Et ala leke tere ti ala nzoni na londongo ni. Parce que azo ayeke ngba na gbani na le ti fiche. Mbi ngba na ndö ti so, a-ita ti mbi, mbi tene na ala, mbi tene, tënë ti mbi ti laso ahunzi. Ayeke kozo épisode. Atanga ti aye ayeke ga. Ala gi be ti ala ape. Mbi satisfaire ala. Mbi mu na ala nzoni alengo ti kobe. E na ala e baa tere na yenga ti peko. E kiri na ya ti kua awe. Akua so il faut e yeke mu na peko ti tere titene e gue tongaso ala ma ni mbirimbiri. Ala tene na Bienvenu Zokoué, tongana lo yeke intègre, lo ngba intègre. Zo ape duti intègre na nda après zo aduti sioni na lakui ape. Courage lo yeke na ni, bravoure lo yeke na ni, lo yeke sara kua ti lo ni. Mais gbe ni so afu mingi, et puis afu nzoni pepe, et puis ayeke mawa, ayeke ye ti saleté, ayeke ye ti kamene. Mawa ni ayeke ti so, aye so kue so, Touadéra ayeke baa c'est comme si lo baa pepe. Parce que lo ga ti diriger kodro ape. Zo so aga ti diriger kodro lo hinga titene stop. Zo so aga ti yo kodro na nduzu lo hinga titene lo tene stop. A-ita ti mbi, ayeke na ndö ti kozo saison so, épisode oko so. Oui, tongana ti so ita ni ka tene na ni, si limo ti e ti laso ahunzi. E tene na ala, e tene na épisode ni angba ti ga. Ala so ayeke na acardiaque, ala gi ayoro ti cardiaque ti ala ni mbirimbiri. Parce que so e yeke gue na ni so, na ya ti affaire ti Ledger so, azo so ate ague ngbii na yango ti gbia, na ya ti ngoro gbia. Mbi yeke baa ala, mbi koro du mbi yeke baa ala. Mbi koro du mbi yeke baa ala. Mbi yeke baa ala. Ala lango nzoni na week-end so. Parce que semaine so aga ande so ayeke compliqué mingi. Nzapa amu na e kango be o, ala ngba nzoni, singila. Merci.